armas aabits, armas aabits, sa oled minu, sa oled minu. Esimene kooliraamat, esimene kooliraamat. Ma hoian sind hästi, ma hoian sind hästi. Ma uurin su pilte, ma uurin su pilte. Ma loen su tähti, ma loen su tähti. Sa oled mulle kallis, sa oled mulle kallis. Sest sina juhatad teed, sest sina juhatad teed. Tarkuse juurde, tarkuse juurde. Küll sa olid tubli ja ma soovin teile kõigile ilusat koolitee algust teile ja vanematele ka. Nüüd te võite istuda. Istu nüüd.